Verið hjartaliga vælkomin til sangløtuna her í Ebenezer á Mentanarnáttini 2021. Tað er gott at síggja tykkum øll. Kórið hevur glett seg at syngja fyri tykkum, syngja saman við tykkum, og vit fara eisini at hoyra solistar syngja. Tað kemur at merkja sangløtuna, at vit syngja kendar, góðar sangir, og vit fara eisini at hoyra eina frumframførslu. Vit byrjaðu at syngja 1098 í nýggju sangbók Guds fólks, Søguna sig mær um Jesus. Hetta er ein gamal kenningur, sum eg rokni við, at flest okkara kenna heilt væl. Síðan sang kórið Vit í Jesu navni, sum M. C. Restorff týddi til føroyskt. Sangurin er ein bøn um, at Harrin skal signa løtuna, sum vit eru savnaði saman her í kvøld. Og tað er eisini okkara bøn, at tit skulu øll njóta hesa løtuna, sum Ebenezer Kórið og Friends bjóða tykkum í kvøld. Vit skulu eisini leggja løtuna í Harrans hendur. Góði himmalski Faðir, vit takka tær fyri, at vit kunnu savnast her í kvøld og syngja saman til tína æru og prís. Vit biðja teg um at signa sangin til hvønn einstakan. Lat sangin og tónleikin minna okkum á tín kærleika og miskunn. Lat sangin fylla okkum í kvøld og signa boðskapin til okkara. Vit leggja soleiðis sangløtuna í tínar hendur. Amen. Nú syngja vit so øll nummar, ja, 345 í bókini, vit síggja sangirnar her uppi. Øll dýrd veri Guds, sum Jákup Olsen týddi. Fanny Crosby skrivaði sangin, har hon sigur millum annað soleiðis, at Harrans prís hevji hátt, hoyri jørðin hans rødd. Og tað er tað, vit nú gera, akkurát nú, tá vit syngja saman. So ger so væl og reisist og stemmið í. Ja, gott kvøld tit aftur. Tað er deiligt at kunna syngja saman og aftur at kunna vera saman. Nú bleiv jú mentanarnáttin ikki tað hon skuldi, men tað er gott, at vit kunnu vera her og vit kunnu vera so nógv saman og syngja. Kórið fer at syngja nú ein sang, sum eitur Tað finst ein vón, sum Zachary Zachariasen týddi. Og sangurin, hann sigur frá hesi vónini, sum vit eiga í Kristusi. Og tað er ein brennandi vón, tað er ein líkandi vón, og tað er ein vón, sum sangurin sigur, í heimsins djúpa myrkri, vónin ger alt ljóst, har Jesus sleppur inn. Og til henda sangin spæla systrarnar Odda Drós og Marta Østerø violin og Kristina Váli cello. Og tá vit hava sungið tann sangin, so fara vit at hoyra Jenny Old og Pætur Larsen syngja ein sang fyri okkum, og tað er sangurin Mær tørvar altíð teg. Og eitt ørindi sigur soleiðis: Mær tørvar altíð teg, í gleði og í sorg. Kom, tak meg tætt at tær, mín skjøldur og mín borg. Og tað er júst soleiðis, at hann er trúfastur, og hann gevur okkum dagliga styrki og kærleika til øll lívsins viðurskifti. Vit hoyra kórið fyrst. Túsund takk fyri, Jenny Pætur. Tað var hjartanemandi. Vit skulu nú syngja saman tann kenda sangin hjá Perlu Karlsson, sum vit kalla Eina tíð eg livdi í myrkri, ella sum hann nokk er meira kendur sum Hann er mín songur, mín gleði. Petur Háberg týddi sangin, og hann yrkti eisini sjálvur afturat tað, sum vit kenna sum annað ørindi. Eg veit ikki, um nakar klárar at syngja henda sangin og syngja orðini "Hann er mín songur, mín gleði", uttan at smílast hjartaliga. Jesus hevur givið okkum eitt mál fyri framman, har vit skulu síggja, sum vit eisini syngja her, hin nýggja himmalska stað. Aftan á sangin kemur Símun Absalonsen at bera ein stuttan boðskap fram til okkara. Tit eru vælkomin at reisa tykkum upp, syngja væl við. Eina tíð eg livdi í myrkri, uttan sannleika ella vón. Men so hoyrdi eg Harran at tala, og tá lýsti um mína sál. Tað er sangur og tónleikur á skránni í kvøld. Onkur spurdi meg, um eg skuldi syngja hann. Eg segði, eg hevði borið meg undan, hvussu í kvøld. Men eg fari at lesa eitt skriftstað, sum tekur útgangspunkt í sangi, ella sum umtalar sang. Tað er Jesus sjálvur, sum talar. Tað er Lukas 15, her stendur: "Men hin eldri sonurin var úti á markini, og tá ið hann kom heim og nærkaðist húsinum, hoyrdi hann spæl og dans. Sangur var ikki óvanligur, og í jødiskari mentan hann hevði stórt pláss. Tey sungu í gleði, tey sungu í sorg, tey sungu til gerandis, tey sungu til heilagt, tey sungu í gudstænastuni. Tað hevði stórt pláss. Og hvat tey sungu, kom alt an á, hvørjar, um tey vóru á tindunum ella tey vóru í dalinum. Sorgarsangir høvdu eisini eitt pláss í teirra mentan. Eg havi eitt klaver heima við hús, eg plagi at sita og spæla upp á tað onkuntíð. Sjálvt um eg ikki havi, eri ein reinur amatørur og havi ikki tey stóru musikalsku evnini. Eg plagi at sláa tríggjar tangentar. C, E og G, og eg hoyri ein dur-akkord. So plagi eg at taka tann mittasta tangentin og lækka hann ein hálvan tóna, og tað er eitt ella annað sum hendir, eg veit ikki, hvat tað er. Dur-akkordin er farin yvir í moll, og tað sker eitt ella annað við sinninum hjá mær. Eg veit ikki, hví tað er so, men tað sigur mær so mikið, at hetta melankolska, sum kanska kemur yvir okkum, vísir mær tað, at tónleikur hevur eina øgiliga stóra ávirkan á okkum sum menniskju. Vit lósu her, at hann nærkaðist húsinum, og hann hoyrdi spæl og dans. Og dansið, tað bar nokk boð um, at orkestrið spældi neyvan í moll. Ein valsur verður vanliga ikki komponeraður í moll. Tað var ikki vanligt hjá honum at koma heim og hoyra slíkan feststemning, so hann rópar ein av húskarlunum hjá pápanum og sigur við hann: "Hvat hendir her?" Og svarið var: "Beiggi tín er komin aftur, og pápi tín hevur dripið køðingakalvin, tí hann hevur fingið hann aftur í øllum góðum." Tá kom øði í hann, og hann vildi ikki fara inn. Faðirin fór út og bønaði hann, men sonurin svaraði: "Eg havi tænt tær í so nógv ár, eg havi ongantíð gjørt ímóti boðum tínum. Men tú hevur ongantíð givið mær eitt geitalamb, sum eg kundi havt stuttleika við vinir mínir. Men tá hasin sonur tín kom aftur, sum hevur etið upp góðs títt við skøkjum, so drap tú gøðingarkálvin hjá honum." Faðirin segði við hann: "Barn, tú ert altíð hjá mær, alt mítt er títt. Men nú áttu vit at verið fróð og glað, tí hesin bróðir tín var deyður og er vorðin livandi, og hann var mistur og er funnin." Augustin segði einaferð, at menniskja er skapt til samfelag við Gud, og sálin finnur ongantíð, hon finnur ongantíð hvílu, fyrr enn hon finnur hana í sambandi við sín skapara. Og tað er evnið í Lukas 13. Lukas 13 er lýsing av sakni, sum menniskja kennir, tá ið nakað er mist, men eisini ta gleði, sum kennir, tá ið tað, sum er mist, er vorðið sameint aftur. Frelsarin brúkar her í Lukas 15 tríggjar illustratiónir. Tann fyrsta er myndin av seyðinum. Um ein tykkara eigur 100 seyðir og missir ein, hvør er tað hann, sum fer ikki í oyðimørkina út frá teimum 99 at leita, inntil hann finnur hann? Og tá hann hevur funnið hann, leggur hann hann glaður á herðarnar og ber hann heim, og heimkomin kallar hann grannar, vinir og sigur: "Gleðist við mær, eg havi funnið seyðin, sum eg havi mist." Soleiðis sigi eg tykkum, verður gleði í himli um ein syndara, sum vendir við, meira enn um 99 rættvís, sum ikki tørva umvending. Tann næsta myndin er ein myntur. Vit tosa nú ikki um seyð, men um reiðan pening. Ella um ein kvinna eigur 10 drakmur og missir eina burtur. Hvør er hon, sum tendrar ikki ljós, sópar húsið og ger sær ómak og leitar, inntil hon finnur? Og tá hon hevur funnið, kallar hon vinkonur og grannkonur og sigur: "Gleðist við mær, eg havi funnið drakmuna, sum eg havi mist." Soleiðis sigi eg tykkum, sigur Jesus, verður gleði millum einglar Guds um ein syndara, sum vendir um. Og so koma vit til síðstu myndina. Nú tosa vit ikki um seyð, vit tosa ikki um kontantar pengar, vit tosa um nakað heilt onnur virði. Ein maður hevði tveir synir. Fyri ein bónda hevur seyðurin eitt virði, sjálvt um tað er ein av 100. Og fyri ein kvinnu hevur drakman eitt virði, sjálvt um tað er ein av 10. Men tað er einki, tað er absolutt einki, sum fyri foreldur hevur størri virði og sum er eymari og meira kensluborið enn júst børnini. Ein maður hevði tveir synir. Tann yngri segði við faðirin: "Gev mær tann partin av ognini, sum mær líknast." Hann kendi arvalógina. Hann visti, at hann var arvingi og hevði rætt til arvin. Tað var bara eitt problem. Tað manglaði ein deyðsattest. Hevði pápin doyð, so hevði problemið verið loyst. Men deyðsattesturin stóð ímillum. Hann hevði ikki tíð at bíða eftir andlátinum, men hann fann upp á ráð, hann fór til faðirin og segði við hann: "Tað, sum eg skal hava, tá ið tú doyr, kann eg ikki bara fáa tað beinanveg?" Hetta er ikki tað mest jaliga signalið at fáa frá børnum sínum. Hvat faðirin hugsaði, veit eg ikki, men tað stendur bara, hvat hann gjørdi. Tá skifti hann góðsið ímillum teirra. Ikki nógvar dagar eftir, at savnaði hin yngri alt saman, fór avstað til land langt burtur, og har spilti hann alt burtur í einum ringum lívi. Hvis vit steðga á at gera status yvir støðuna her og nú, so kunnu vit staðfesta, at tað var arvurin hjá faðirinum, sum fíggjaði ferðina burtur frá faðirhúsinum. Og tað er ein sterk mynd av. Tíverri kunnu vit siga, at tað er tímilig yvirflóð ella økonomisk framgongd sjáldan fáa menniskju til at søkja Gud. Ofta er tað beint øvugt. Jesus áminnir okkum um at søkja Gud, ikki primert fyri tað, sum hann kann geva okkum, men fyri tað, sum hann er. Eg las eina ferð eina skemtiliga søgu um ein ungan bónda í Onglandi. Hann var ógiftur ella single, og hann, landbrúksamboð hansara var niðurslitin. So hann setti saman eina kontaktannonsu, sum hann setti í bløðini. Hon ljóðaði soleiðis, at ungur ágrýtin bóndi ynskir at koma í samband við unga kvinnu við traktori. Tað ljóðar nú ikki serliga romantiskt. Men so sigur hann víðari: "Mynd ynskist av traktorinum." Hvat respons hann fekk, kunnu vit so bara gita um. Men ofta eru vit meira interesserað í menniskjum fyri tað, sum tey hava ella eiga, heldur enn fyri tað, sum tey eru. Fólk, sum eru vælhavandi, hava ofta trupulleikar, tí tey vita ikki, hvør eru veruligir vinir hjá teimum. Tann yngri sonurin í Lukas 15 hevði eina púra greiða dagskrá. Pápan legði hann absolutt einki í. Hann var nógv betri við bankakontuna hjá honum. Men vit spyrja okkum sjálv, hví betalti hann so arvin út? Hví stongdi hann ikki kontuna og bað drongin taka seg saman og uppføra seg ordiligt? Gud frátekur ikki menniskjum tann fría vilja. Hann letur sól sína rísa yvir ónd og góð, og hann letur regna yvir rættvís og órættvís, sigur Jesus í fjallatalu. Hví skal mann tvinga drongin til at vera heima, tá ið tankarnir og sinnið langt síðan eru í landinum langt burtur? Eg havi onkuntíð hoyrt foreldur sagt: "Eg kann ikki tvinga børnini at vera góð við meg. Tað má koma innanífrá." Og tíbetur at kann viljin brúkast til at taka skeivar avgerðir, so kann tann fríi viljin eisini brúkast til at taka tær røttu avgerðirnar. Tá ið yngri sonurin hevði uppbrúkt allan arvin í landinum langt burtur, rakti eitt annað óløgi. Landið bleiv rakt av eini búskaparliga vanlukku, og tað kom hungursneyð. Hetta bleiv eitt worst case scenario fyri hann. Nú pengarnir vóru uppi, var helst øgiliga langt ímillum vinirnar. Og búskaparneyð førir ofta ein arbeiðsloysi við sær. Drongurin hevði ikki nakað CV, sum hann kundi breiða runt um seg við, tá ið hann fór til jobbsamtalu. Men at enda stóð eitt jobb honum í boði, og hann tók av. Hann fekk eitt starv. Ein maður sendi hann út á mark sína at sita hjá svínum, og tað stendur, at hann tráaði eftir at fylla búk sín av drævunum, sum svínini ótu, og eingin gav honum nakað. Um vit lesa hesa søguna inn í ein mentanarligan kontekst, í tann kontekst, sum hon var fortald, so er myndin nógv sterkari, enn vit geva okkum far um. Svín vóru ikki nakað reint djór fyri jødar. At bjóða ein jøda svínakjøt vildi skapt somu reaktión, sum viss tú í dag hevði bjóðað einum føroyingi kjøt av hundi ella ketti. Tað er ikki delikatessa. So ímynda tær, hvussu jødarnir, sum lýddu á Jesus, uppfataðu hesa søguna. Tann jødiski drongurin, sum vaks upp í einum heimi við øllum hugsandi framíhjárættum, var endaður í landinum langt burtur og passaði grísar, meðan hungursneyðin herjaði. Men tíbetur, tann fríi viljin kann eisini brúkast til tað konstruktiva. Og tað byrjaði í tankunum, tað byrjaði í sinninum. Tá ið hann avgjørdi at rýma heimanífrá, so var tað tí, at hann í tankunum longu var í landinum langt burtur, meðan hann var heima. Kroppurin, hann fylgdi bara aftaná. Og nú hendi tað beint øvuta. Nú byrja tankarnir at flyta heim. Og hann hugsar, hvussu nógvir daglønarmenn heima hjá faðir mínum hava ikki yvirflóð av breyði, og eg doyggi hungri her. Eg skal reisa meg og fara til faðir og siga, eg havi syndað móti himli og fyri tær, eg eri ikki verdur longur at eita sonur tín. Lat meg sleppa at vera sum ein av tínum daglønarmonnum. Hann fyrireikaði eina verri røðu, sum hann yvirhøvur ikki fekk brúk fyri, tað er so ein onnur søga. Men meðan hann enn var langt burtur, sá faðirin hann, honum tykti hjartaliga synd í honum. Hann rann ímóti honum, leyp um hálsin á honum, kyssti hann, men sonurin segði: Eg havi syndað móti himli og fyri tær. Eg eri ikki verdur at eita sonur. Men faðirin segði við tænararnar: Far eftir hinum bestu klæðunum og latið hann í tey. Og gevið honum ring á hondina og skógvar á føturnar. Far eftir gøðingarkálvinum og drepið hann. Nú skulu teir hava okkurt ordiliga gott at eta. Og tað var dans og sangur, so eg rokni eisini, hann hevur bestilt eitt orkestur. Orsøkin var henda, tí hesin sonur mín var mistur og er funnin, hann var deyður og er livandi aftur. Skilnaður frá Gudi verður oftani í skriftini kallað fyri deyði. Tann fysiski deyðin, hann kemur til okkum øll eina ferð, og tað er ikki tann ringasti deyðin. Men tann ringasti deyðin, sum vit kunnu síggja út frá orði Guds, tað er tann skilnaður, sum er millum Gud og menniskja. Og tað var tann deyðan, Jesus kom at taka á seg. Tey byrjaðu at vera glað í húsinum, og stemningurin var góður. Og her koma vit aftur til har, sum eg byrjaði í áðni. Men hin eldri sonurin var úti á markini, og tá hann kom heim, nærkaðist húsinum, hoyrdi hann spæl og dans. Eg havi onkuntíð hoyrt prædiku um Lukas 15, har sagt var, at tann eldri sonurin bleiv fornærmaður og endaði uttanfyri, kom ongantíð inn. Tað stendur einki um tað í skriftini. Tann, sum hevur síðsta orðið í Lukas 15, er faðirin. Hann fór út og bønaði hann um at koma inn. Hvat responsurin var frá tí yngra soninum, vita, nei, tí eldra soninum, vita vit ikki. Har er tøgn, og tøgn skal fáa loyvi til at vera tøgn, og mann skal ansa eftir ikki at tulka meira inn í tøgnina enn neyðugt er. Og tann kendasti málningur, sum finst í øllum heiminum, tað er The Prodigal Son eftir Rembrandt. So vítt eg veit, finst tann málningurin, hongur hann á einum kunstsavni í Sankt Petersburg í Russlandi. Og tað sigst at vera eitt av seinasta verki, sum Rembrandt málaði, og sigst eisini at vera tað kendasta, tí hann legði alla sálina hjá sær í tað. Á málninginum síggja vit faðirin og báðar synirnar inni. Rembrandt hevur lovað tí eldra soninum inn. Hann skal hava sagt hesi orðini, tann kendi málarin: "Eg kenni meg sjálvan aftur í báðum synunum. Mann kann rýma heimanífrá, tí hjartað er kalt, men tað ber eisini at ganga heima við køldum hjarta. Hetta er søgan ikki um ein, men um tveir burturvilstar synir." Og skalt tú skilja Lukas 15, so les tey tvey fyrstu versini, tað er lykilin til allan kapittulin. Har stendur: "Allir tollarar og syndarar hildu seg nær hjá Jesusi at hoyra hann." Tað er tann yngri sonurin. Men hinir skriftlærdu og fariseararnir knarraðu og søgdu: "Men hann tekur ímóti syndarum og etur við teimum." Tað er tann eldri sonurin. Tá talaði Jesus og setti fram hetta líknilsi, og hann segði, og so hava vit seyðin og drakmuna og synirnar. Seyðurin er eitt livandi kríatúr, sum bæði hevur vilja og evnir til at flyta seg. Og hann var mistur, og hann bleiv langt vekk. Esaias sigur: "Vit viltust øll av leið sum seyðir." Og hirðin noyddist út í oyðimørkina at leita eftir honum. Hann mátti fara langt. Drakman er ein deyður lutur, og tá kvinnan saknaði drakmuna, so visti hon, at hon skuldi ikki fara langt fyri at leita. Hon leitaði heima, hon sópaði og tendraði ljós, og hon fann drakmuna í sínum egna húsi. Og tað er akkurát sum hetta, tað er akkurát sum brikkarnir byrja at fella upp á pláss, og eg kenni myndina aftur. Hetta er akkurát sum hetta er synirnir aftur. Annar var mistur langt burtur, og hin var mistur heima. Men dyrnar til faðirsins hjarta stóðu opnar fyri teimum báðum. Og tað minnir meg aftur á orðini hjá Augustin. Menniskjið er skapt til samfelag við Gud, og sálin finnur aldrin frið, fyrr enn hon finnur hana í samband við hann. Uttan mun til, um menniskjað er langt burtur, ella talan er um skilnað, sum er nær, so er tað tað sama sum deyði. Jesus sigur, ella um Jesus sigur ápostulin einastaðni soleiðis. Paulus sigur: "Harrin Jesus kom og kunngjørdi teimum frið, sum nær vóru, og tykkum frið, sum langt burtur vóru." Einastaðni segði Frelsarin hesi orðini, hann sigur: "Tá ið eg verði lyftur upp, skal eg draga øll til mín." Og har vísir hann til deyða sín. Tað er krossins mysterium. Golgata, og tað er einki, sum dregur meg meir enn júst tað. Sáttardeyði hansara fyri menniskjans syndir, tað er eitt tilboð um frið, um frelsu og fyrigeving fyri øll menniskju. Fyri meira enn 500 árum síðan gekk ein ólukkuligur munkur niður í Týskland og longdist eftir friði við Gud. Hann stríddist við vælmeintum religiøsum handlingum, men allíkavæl, óansæð hvussu nógv hann stríddist, so var ófriður í sálini. Tað var eitt vers, bara eitt vers í Rómbrævinum, sum fekk allar stormarnar at tagna, og endavendi í øllum Europa, vil eg siga. Tað var tað, sum gav frið hjá reformatorunum Martin Luther. Versið er Rómbrævið 5:1: "Rættvísgjørd av trúgv hava vit frið við Gud, við Harra okkara Jesusi Kristi." Tað er eisini mín vitnisburður her í kvøld til tín. Og lat meg til síðst her endurgeva orðini úr Sálmi 40, sum eg elski. Har stendur: "Eg vónaði, og eg vónaði á Harran. Tá boygdi hann seg til mín, og hann hoyrdi róp mítt. Og hann dró meg upp úr undirgangsgrøvini, úr hinum botnleysa díki, og hann setti føtur mínar á klett. Hann gjørdi stig míni føst, og hann legði í munn mín ein nýggjan song, ein lovsong til Gud okkara." Gud gevi, at hetta kann vera lutur tín í kvøld. Og takk fyri, at eg fekk loyvi at luta hetta við teg í kvøld. Harrin signi tykkum øll, og havið tit framhaldandi eina góða mentanarnátt. Takk fyri boðskapin, Símun. Men vit eru ikki heilt liðug við Símun enn, tí at tann næsti sangurin, sum kórið fer at syngja, hevur Símun gjørt orðini til, og lagið eigur Beinta Háberg Jacobsen, sum eisini situr millum okkum her. So hetta er ein rótføroyskur sangur, og íblásturin til sangin er úr Sálma 121. Har stendur soleiðis, at: "Eg lyfti upp eygu míni móti fjøllunum, hvaðani skal hjálp mín koma? Hjálp mín kemur frá Harranum, sum hevur skapt himmal og jørð." Og tað er ikki smávegis hugsað sær, at sjálvur skaparin, skapari heimsins, hjálpir mær. Tað er vert at leggja sær í geyma. Sangurin endar við hesum orðunum, at sólin kann lækka og náttin man stunda, og í øllum lutum hann verjir hvørt stig, leingjast enn skuggar, Harrin meg uggar, nú og í allar ævir mín sál finnur frið. Og Strúkaratriðjurin spælir eisini saman við okkum henda sangin her. Aftan á tað, ið kórið hevur sungið, so fer Ólavur á Váli Olsen at syngja sangin Mær er sagt um ein stað, sum Petur Háberg eigur týðingina av. Og hetta yndisliga lagið saman við inniligu vónarríku orðunum hava nomið mangt hjarta gjøgnum tíðirnar. At hugsa sær, at aftan á alt tað, sum vit ganga ígjøgnum her í heiminum, so skulu vit ein dag standa framman fyri frelsara okkara í himli. Ólavur hevur eitt lítið backing kór saman við sær. Tað er mamman, mostirin, mammubeiggin. Men áðrenn syngja vit Hátt móti fjøllum. at sólljós og strendur. Tók ein dag standi sjálvur eg her. Halleluja, eg sælur má syngja. Halleluja, eg fari til staðin. Kann enn mótbrekka troytta og tyngja. Aldri heim og fram á tað ber. Mær er sagt um eitt land uttan sorgir, eingin nívdur og tyngdur har stríðir, eingin særdur av sjúku har líður. Tók ein dag eri sjálvur eg har. Halleluja, sum vit skulu frøast. Halleluja, hvør yvir er spunnin. Aldri aftur vit snáva og møðast. Komin fram, komin heim, heim til Gud. Mær er sagt frá teim snjóhvítu búnum, hjá teim himmalsku frelstu er skarum, um ljóman frá reyðar gullkrúnum. Tók ein dag verði sjálvur eg har. Halleluja, so sælur mín andi, eins og hoyrir hin himmalska sangin, stendur á hvørjum jørðiskum bandi. Tí eg veit, eg skal skjótt vera har. Tí eg veit, eg skal skjótt, eg skal skjótt vera Takk fyri, Ólavur, takk fyri tit. Vit fara nú at nærkast endan á sangløtuni her í kvøld, og tað verður so kórið, sum syngur kenda lovsangin Shine Your Light, sum Oslo Gospel Choir gjørdi so heimskendan fyri nøkrum árum síðani. Sangurin er ein innilig bøn um, at Jesus skal lata ljós sítt lýsa á meg. Sangurin takkar eisini Gudi fyri, hvør hann er, fyri hvat hann hevur gjørt fyri okkum, og fyri sigurin, hann vann fyri okkum. Vit kunnu siga, at sangurin tosar um, at ljósið skal skína á okkum, ljósið skal skína í okkum, og ímóti endanum skal ljósið skína ígjøgnum okkum, soleiðis at eisini út um okkara egnu persón, til fólkið rundan um okkum, kann hetta ljósið síggjast. Tað er Jóhanna Rasmussen, sum eigur solorøddina her. Shine your light. my precious one. Almighty God you are, great things you've done. Through all eternity, I'll give you praise. A brand new song I'll sing, stand face to face. Shine your light, shine your light, shine your light. In Jesus. Shine your light, shine your light, shine your light in me, Jesus. You are the great I am, the King of kings, great Rock of Ages, my urge to sing. Through all eternity, I will proclaim you won the victory. I bless your name. Shine your light, shine your light, shine through me, Jesus. Shine your light, shine your light, shine your light, shine through me, Jesus. Shine, shine, shine through me. Shine your light, shine your light, shine your light, shine, Jesus. Shine, shine, shine through me. Shine your light, shine your light, shine, Jesus. Shine your light, shine your light, shine your light through me, Jesus. Shine your light, shine your light, shine your light, shine your light. fyri. Vit fara nú at enda hesa sangløtuna sum vanligt við at reisa okkum og syngja tjóðsangin, Tú altfagra land mítt, sum Símun av Skarði yrkti og Petur Alberg gjørdi lag til. Og tað vóru Jóhannes á Váli og Henry Olsen, sum stjórnaðu kórinum. Og tey, sum spældu ljóðførini í kvøld, tað vóru Jóhannes og Henry og Finnur Marstein og Pætur Larsen á tangentar, og so systrarnar Odda Drósa og Marta á violin og Kristina á cello. Eg havi ikki gloymt nakran, ha? Og tær, sum sungu fyri í kvøld, tað vóru Susanna á Váli og Johanna Rasmussen. Ja. Og Ebenezer-kórið og samkoman Ebenezer, vit takka fyri, at tit komu so fjølment her í kvøld til sangløtuna. Og vit takka fyri, at tit sungu so væl við og lýddu á. Og tað er okkara bøn, at Harrin skal signa sangin og tónleikin til okkum øll. Og áðrenn vit fara at reisa okkum og syngja tjóðsangin, so fara vit at takka fyri løtuna. Harri í himli, vit takka tær fyri hesa løtuna, sum vit fingu saman í kvøld, og vit biðja teg um, at tað, sum er komið fram, bæði í sangi og í talu, at tað skal vera til signing og uppbygging fyri hvønn einstakan, sum er inni her, og øll, sum lýða á, eisini runt um, Harri. Og vit biðja teg signa okkara bý og land og tey, sum ráða og stýra her, gev tú teimum vísdóm at taka rættar avgerðir til frama fyri okkara land og fólk. Vit takka tær fyri alt, mest av øllum fyri frelsuna í Jesusi Kristi, og signa tú hvønn einstakan, nú vit fara hvør til sín. Í Jesu navni. Amen. Vit reisa okkum og syngja tjóðsangin.